suplai emas di Indonesia. Berikutnya, sesuai dengan pasal 2A Undang-Undang Kepabeanan, kebijakan pihak luar digunakan dengan tujuan: 1. Menjamin terpenuhinya kebutuhan dalam negeri. 2. Melindungi kelestarian sumber daya alam. 3. Mengantisipasi kenaikan harga yang cukup drastis dari komoditas ekspor tertentu di pasar internasional. Dan yang keempat, menjaga stabilitas harga komoditas tertentu di dalam negeri. Tentunya juga agar dapat mengoptimalkan penerimaan negara. Agar hilirisasi berjalan lebih efektif, kebijakan biaya keluar emas dirancang dengan prinsip bahwa tarif produk hulu ditetapkan lebih tinggi dibandingkan produk hilir. Hmm, gimana? Hmm, Pelan-pelan, Pak. Hmm. Mungkin produsen emas pada ngutuk saya dari jauh nih. Mau narikin bea katanya.